Bia kɛ mal kä Nuer Online TV. Kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ banɛ ruac banɛ jɛ liŋ. Ruac banɛ liŋ ŋot kɛn kɔn rɛydɛ go̱rɛ jɛ jɛn deri subscribe kiɛ deri nyuak ni di kɔ̱kiɛn. Ca lat rɛy Gambɛla ca bär tin te rɛy ti jiɛn lony. Ca kɛ lony a kua̱rkiɛn, bär in te rɛy Karcala kɛ Nuɛr tin kɔn te rɛy Karcala. Duno ca kulɛ lony ni bär kɛ rɔ̱diɛn jɛ lɛr dan banɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ, bia rɔ pal piny. Ca bä lony rɛy ti jiɛn kiɛ kä Karcala min te rɛy wec kä Gambɛla kɛ cäŋ ɛ bath kɛ karabä pan kä jɛ ca Nuɛri ba̱ny rɛy ti jiɛn. Ca lat do̱ ca kɛ naŋ kä Abobo kɛn bär tin te rɛy ti jiɛn, kiɛ rɛy Karcala kɛn tämɛ ca lat do̱ ca kɛ wä lony. Kɛn ca kɛ moc kɛ mec ti bikɛ Nuɛri yɛn mac kɛ jɛ. Ku thiec la ɣöö kɛn kua̱r Nuɛri tin kanikɛ, kua̱r Nuɛri tin kɔn rɛy Gambɛla. Ɛŋu mi ca gaat Nuɛri tin ca yɛn lony rɛy ti jiɛn? Nuɛri tin tekɛ lua̱ŋ ŋu ci kɛn lat mɔ ci kɛn lat ɔ. Ca lat ɣöö bä thilɛ ram mi ruac kä kɛn gaat Nuɛri tin ruac kɛ Gambɛla, ce̱tkɛ ɣöö näk dan näk gaat Nuɛri, thilɛ mi lar kɛn thi̱n. Ɛŋu kulɛ ŋot ɔ kä ca Nuɛri ca kɛ näk kɛ kɔr gua̱th mi bäär kä ŋot ɔ bä bit kɛ. Ca lat ɣöö wa lua̱ŋ kɛɛliw tëë kä kuäär in nhiam kiɛ kuäär in di̱i̱t ɛ jɛn mi bit kɛn kɛ jɛ. Ko nyoth jɛ thilɛ kɛ lua̱ŋ kä ruëcɛ dan ruëc kɛ kɛ rɛy kä Gambɛla. Nɛmɛ ɛ kɛl mi ci ciaŋ ko cɛ thil matdä kä kua̱r Nuɛri in kɔn yan Gambɛla cɛ nyoth ɛlɔ̱ŋ. Kɛ kɛn i̱ diaal kɔn kulɛ la thiasin kiɛ politician cikɛ ruac. Jɛn dan ɛ gɛy nɛy ti kɔn te rɛy kä Gambɛla jɔɔn mɔ. Ca ku lat ɛ tɛmɛ kɛn i̱ tɔ wa cikɛn go̱r ɔ bi kɛn mac, bi kɛn thar, kiɛ bi kɛn wi̱dɛ. Wi̱dɛ bi kɛn luɔc Nuɛri kɛn i̱ ti kɔn ca yiɛn. Ŋäc kɔn kɛ gua̱a̱th ëëdan ca Nuɛri kɔn näk rɛy ti jiɛn kä jɛn Abobo nɔmɔ. Ti ji̱ kɛm kɛ thi̱n ëë ti ca yiɛn ti la Nuɛri. Cäŋ raan ka̱n pɛl kɛ gua̱a̱th ëëdan. Cu tuɔk go̱o̱k ca nɛy tɔ̱ ca kɛ thuk. Ɛn tɛm bä ŋot bä ca lat ɣöö tëëkɛ refugee bä ti ca yiɛn bä rɛy kä Abobo ti go̱o̱r ɣöö dɔ̱ŋ dee ji̱ UN dee kɛ guic thi̱n. Dee kɛn duɔ̱ɔ̱pdan ɛn dee nɛy ti dee kɛ wuc kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɔ dee kɛn ɛ gɔ̱r. Kɛ ɣöö mi ci gat tin te Gambɛla mi cikɛ thil lua̱ŋ, kɛn nɛy tin kɔn tin tekɛ lua̱ŋ cikɛ ji̱ UN ŋu cikɛ lat mɔ cikɛ kɛn lɛt ɔnɛ. Kä yɛn Nuɛrɛ kɛn yɛn nɛy ti kɔn dee ruac ɛn dee kɛn kulɛ la lɛt. Yɛn nɛy kɔn ti gua̱n ti gööl kɛn nɛy ti kɔn tin te kä kɛmni kiɛ kä kɛm tin te kä Ethiopia. Ɛ la nɛy tin dee kɛ kɛn ɛlɔ̱ŋ. Kɛ nath tin kɔn tin lun ɣöö nɛɛkiɛn ti rɛy wi̱c kä South Sudan kɛ ɣöö dee kɛ ruac ɛmɛ, dee kɛn ɛ guic. Kɛ mat yɛn kɛɛl kɛ gaat tin kɔn tin ruac kɛ Gambɛla mi cikɛ mat, dee tëk nɛn rɔɔdɛ dee jɛ kɛn. Nɔmɔ lɛr kɛl mi go̱o̱r ɣöö dɔ̱ŋ dee rɔw rɛydun ɛn ɣöö ci bär cikɛ nɛɛkiɛn kɛn kɛ lony rɛy ti jiɛn kä Gambɛla ɛn tɛmɛ ɛn nɛmɛ jɛ ruacɛ dan ɛn ca nuŋ yɛ. Kä ca kɛ lony kua̱rkiɛn nɔmɔ ca lat. Cieŋ i̱ dan i̱ ci karab cɛ bath, wa ci naath ci kɔ rɛy ti jiɛn, jälɛ kɛ dee kɛl dee Ethiopia, wa ca kɛ naŋ thɔŋ mi. Kɛ kɔr gua̱th i̱ dan, ci ŋa̱ŋ nɔm cɛ kɔn tuɔɔk rɛy ti jiɛn mëë ca Nuɛr mëë ca kɛ näk, wa cu kä dɔ̱ŋ dee Nuɛr dee kɛ rual bä kɛ bä rɛy ti jiɛn, dɔ̱ŋ dee rac jɛn bä duɔ̱ɔ̱p mɔ ca rial kä mɔni ɣöö bi kɛn kɛ woc. Duŋni ɣöö ca dee woc ni kɛ, mi ci jɛn dee Nuɛr dee kɛ naŋ kä Nuɛr zone, Nuɛr zone tëëkɛ ti jiɛn, mi yan kɛ naath thi̱n. Dee kɛ naŋ ni wi̱ni dee kɛ wä yɛn thi̱n ɛn thɔŋ ɛmɔ. Mi ca guic ɣöö ti ji̱n Gambɛla, ciɛ gua̱a̱th mi gɔaa kɛ kui̱n ɛn kɔn ca yɛn kɛ ri kɛ kɔn la tuɔɔk. Dee kɛ lɛ naŋ kä Nuɛr zone dee kɛ wä yɛn thi̱n ɛn thɔŋ ɛmi, kɛ wä jɛn kumɛ kɛl kɛ kɛn ŋuɔ̱t ɛ kɛl tɔ. Duŋni ɣöö kɛ ti bo̱ŋ ri ti thi̱n thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi banɛ kɛ naŋ kɛ jɛ thɔŋ ɛmi kɛ ruacɛ dan ca lat kɛ jɛ. Nɛmɛ jɛ lɛ dan yɛn liŋ jɛn gua̱a̱th mɛ mi ji̱ ram ji̱ dit kɛn channel mi kɛ kui̱ lääri bi go̱r ɣöö bia liŋ thi̱n. Ca go̱r ɣöö ba kac ba jɛ la lät go̱r kɛ ni thuɔ̱k kɛ ruaadɛ thil mi dɔ̱diɛn latkɛ. Nuɛri mɛn bikɛ naŋ nhiam ci kac mɛn bikɛ naŋ nhiam a thuɔ̱k. Mi ji̱ ram ji̱ dit kucä nyuak nɛy ti kɔ̱kiɛn a bia tekɛ mal.